Kasiewsku gadają i prawie błędów żadnych nie robią, no to je wielki zaszczyt. No, żeby tak te starsi klasek całe te śpiewne recytować, no tyle, no tak bardzo zbudowany. I myślę, że tak dobrze. No to fajnie. Ja, Robert. Ja, kiedyś zbudowany, panie Kasiewiec, no i kąknął, że my taki żaden moment. To też daje. A jak my tak sobie tu jeden drogi mu dobrze wiemy o tej rzeczy, ostatnio Robert Łoni był na dni Kasiewskie w Kolbylach, a on nie cię, bo on z tej strony mogła chyba. I on pewnie, że po rozdaniu takich, albo on często w jednym charakterze tam nastąpił. Takiej energii ima dodył tym uczniom, a Kolbyda to nie jest łabińskie, tam po Kasiewskie, Agnieszka, nie, Ola. Małgosia. Ale jest pszenica. To jest, znajesz te tereny. Tam je nawet by nie gdy tak po Kasiewsku, bo i wiem, że nikt mnie nie rozumie. I tyś wiem, że niektórzy do końca mnie nie rozumieją. Tak do końca, przez ścipę. Ale giedą specjalnie, bo jakby to was żało, że przecież bardzo po polsku tego giedą mama, nie? Do fiory. To jest mój giedą, choć kontekst przez to doskonale rozumiem. Mówię o tych najmniejszych dzecach. A tam po brydze. Ale wiele, Robert to rzekł po Kasiewsku i oni jakby zainspirowane są tą jego energią, z jaką on to wiedział. I wiele, i skoro sobie pojawiają raz w Chmielnie, i lato z tam obowiązky recytatorów narodnych mówię, bo ja tam uczył jeden czas, wtedy nie było mnie tego białka, kezal, bo w taku mi. I już szkolno w taku mi piśni, żarty, nie, ale takie to prawda. No i ty my tam uczyła nie stali. Jo, ale inspiracja sobie udała. I myślę, że ty łatyś starą osobę inspirację przekazać. A teraz do życia, jo? Wyróżnienie. Wyróżnienie. Maja Quest, zapraszamy. Maja Quest. I następne wyróżnienie. 4 aż. I 3 chyba. 3. Tatiana Domarys. Tatiana Domarys. Wiesz, Tatiana się chodzi do tej samej szkoły, co tam? Naprawdę? Nie wiem, czy szkolna wie. Kasia wiły. Jo. Jo, ja mam sobie do tej samej szkoły, to jest prawda. Oliwia Stenka. Gratulujemy. Bardzo fajno. Oliwia, tak się dobrze. I teraz są trzeci my. Dla Zofii Dzenić. Zapraszam serdecznie. O, Zofia, zadowolony. Rytnie nama. Bardzo fajno. Gratuluję. Trzeci myl dla Wiktorii Dymewści. Zapraszam bardzo. Gratulujemy, Wiktoria. Bardzo fajno. Wiktoria. Gratulujemy. Wiktoria, mama, a szkolna to jest ta sama osoba twoja, nie chyba. No to było rozumieć. I pierwszy myl dla Zuzanny Zawaści. Zapraszamy serdecznie. Pierwsze, drugie miejsca poduszki z napisem Kaszubskie nuty, żeby wam się śnił ten Bardzo. konkurs i ten język kaszubski. Bardzo. O. Ale Patrzcie. I zapraszamy jeszcze za I za udział. Zapraszamy serdecznie. Każdy wychodzi z prezentem. Raz, dwa, trzy. Słuchajcie, i trzeba